non ci credo oh no, oh no ah sono pro sto carriando il mio maestro rega madonna, la ulti, pentakill non ci credo non l'uccide, non l'uccide la mia carica di gioco oh, ando vai via frano, frano no frano che fai basta oh no no, basta ma io me ne vado